There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights are faded the dark. Spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me. Closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I Need you to see that you are the reason. Ai hola koro sa sure di ngoluki tu sohba kita mari berhasian boto om masure na lauri ho dan peduli yang barang nasongon dia beo iba holoki mengadian di boto hasian tu pahokku hadame di la bumi. Pasto ang kanila din pagdali ng mga para sa kumura ko sila kami. Kaya kami bibigyan ka sa kapus alimi waktu di kaya sa
isonronan laho raja di perjalanan laho mengarah burung menelahu dari paru mengan alat yang ini dari ketinggalan laho pasar burung kita laho juga kalau di harta cuma disangka dengan kota laho yang dibuat kawasan ini. Jadi menurut sono jalan ya orang di bagas punau dari alami dari Islami malah kalian Muslim itu kayak kalau guru nabi dulu bagi orang jadi menurut sono jalan itu pasal di sono guru nabi orang di bagas menurut balas sama hari lagi. Son matulang. Son. Berata mak. Tang tu natorasna. Ay ijabuna ni lo ayo. Nama jabui. Ilo tu lah. Iyo, jadi satu jabuna tu ham naruh orang atau. Jadi melihat tema dari mak aku nahoras naruh ham tutu raja pagurun nami nalaho. Naing mangalap guru nami naik parmamuna ibagas sedario jaga arung lu bidahami songon napratiar nagawe batu midik dan muna mata kotok kami manalho malugu guru nami jadi alani asal orang makto sampai papok di bawah batok kecalokan bir mato di muna saguna mang guru luju-luju ma di hamuna kapakongan nanti dia juga itu sedario nang asa di mangalap guru nami hamu satu kali bagas nami pagidot tamat tanah bertu di mata di nama muka donok kita doh sahat nama menguluti sahat ujung atau asa tokma di ramoti tuhan kita di dalam mangulahu lotol bersero jadi asa doh matong sahat masyuru sahat mati doh tuan tiang liling mah kita mengulu jala horas totong di ramoti Tuhan jadi naroha soalnya nama kupas hatami guru nami tu hamu amang buruh tu hamu mak. Oke. Tahu gua mak. Mundur kita kembali ke. Kate. Ya kembali ke. Sonarima itu roau tu jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pagi maaf oloroh itu muli tua Rade durohaki menjalor rohami iya macai sona pakilalaki hasian tiop matang aku buarau itu tulang bumi Paboa tuau hasian Paboa tuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sorako, asa tu hoto itu dilambuki Marsia jua kita, undang marsia kita, hasia.
maguluhon anak ke buru ini tugas corong tubata namalan calo pasu-pasu parto masar itu oke terpaksa ada harta makannya mainan Tuhan debata Jehovah amanami dan dengan bincang para sirokan nasumuru pargugu nasuhat dosa puji-pujian kamoliau mengenal kamolateo mah disongkang rohangan itu lupa mengurebeki zaman berasa ala takas doha kudalo kami asih doha koloni doha di nama dongani kami mengaramoti kami diok paso dina usaha suhu parburu marga perdagangan tu hutani layanani marga situ mawarang imana laho mabuluhon anak dak buru di hujan itu tugas jorol di Tuhan imana laho mencalo pasu-pasu parkema seorang manang pasu-pasu parumakan kau Tuhan siap kami lah bumona dari Tuhan paksa kami pengantinon juga ngamu pas-masuman nasiya atau masyarakat nasiya angkir 7 lebih dari Tuhan dari rumah tangga Sitiruo dia dalam rumah tangga yang berbahagia dia dalam rumah tangga Kristen yang bertoko dari Tuhan nasiya suak soholi suhu parana suhu parburu dari Tuhan dan yang mengulau ada abad-abad yang non koma bertong nama ngaramoti hari salukutnya ope Tuhan pasti hanya tanya ngomong Yesus Tuhan sedang mulus Tuhan amin oras From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From